Kada kayo amin nga gagayam dita Pilipinas. Daytoy nga Ebanghelyo ti Dios kunana iti Matthew 24 verse 14. Ket masapul nga maikasaba tapno amin nga lapayag ket mangngigda nga isu na laing ti mangisalakan ket umayen ti panungpalan. Ayaten nga kakabsat at tuyak manen nga kabsatyo nga makikadwa kada kayo iti tangatang sabay kuma ta iti ayat ti Dios iti panarabay ti Ama tayo ket adda kada kayo amin nga gagayam amok nga urayan nyo daytoy maysa nga very exciting nga intayo pag-inadalan iti daytoy nga aldaw ti Domingo nga iti paulo na ket apay masapul nga pumakawan tayo kas maysa nga namati anya ti mapasamak no sika nga maysa nga namati ket saan ka nga pumakawan ken anya ti may katallo pangamwak nga napakawanak ken ti may kupat kakabsat ken gagayam maminano nga pakawanan iti maysa nga kabsat ko nga nakabasol kanyak. Dayjay tin tayo pag inadalan ket sakbay nga tultuloy tayo ayaten nga kakabsat ket kayat kon nga giyaman kini Apo Dios ti agtultuloy nga parabor na kada kayo nga kakabsat kas mamangnigak kada iti teksyo ken dagiti mensahyo kayat kumet nga lagapan ken may encourage sa kakabsat kadagiti pampamilya nga matultulungan iti individual nga matultulungan sapay kumatag tultuloy ti Apo nga mangilipas kadagiti misyon na iti biagyo iti biagmi ken biag tayo amin nga namati ken ni Apo Dios da kayo amin nga kakabsat dita Nueva Vizcaya kabkablawak da kayo nga dayta Isabela dita Quirino dita Ifugao dita Baguio City dita Cagayan Valley da kayo amin nga adda dita Pilipinas sapay kuma ta ni Apo Dios ket bendisyonan da kayo amin ket i-pronounce ko kuma nga iti bendisyon ti Apo ket adda kada kayo ken ti pamilyayo in your going out in your coming in iti umunigan nyo ken ti rumaran nyo ni Apo Dios kuma ti mang bendisyon kada kayo. Kastamet dagiti amin nga kakabsat nga napan iti naduma-duma nga paset ti lubong bendisyonan da kayo ken ni Apo Dios urehan kon nga maysa-maysain da kayo nga kablawan tinararamid ko tinapalabas nga maysa nga sigurado kakabsat ket amin dagiti sumsumrek iti messenger ko ket ilistami tapnon inaynawin mi da kayo amin ti kararagmi da kayo nga kakabsat dita Saudi kakabsat dita Kuwait amumi ti rigat nga mapaspasaran nyo dita Singapore da kayo amin nga kakabsat nga newarwaras kababayan ko Pilipino agtultuloy tayo nga titinulong ken agkikinararag tadaytoy ti kapintasan nga amok nga aramidan tayo tapno makapagtuloy tayo amin aging gana ti panagsubli ni Apo tayo nga Jesucristo. Ayaten nga kakabsat kayat kuman nga sakbay nga agtultuloy tayo agyamanak kadagiti kararagyo nga impagpabalon nyo kanya nga dipan ti Apo idi mayak ditoy ket kaasi ti Apo agtultuloy nga aramidan tayo dagiti annong tayo ti akam tayo ingana iti panagsubli ni Apo Dios ket tital na kuma ti Apo ti pamendisyon ti Apo ket adda kada kayo awisen da kayo man kakabsat tagdumog tayo amin iti panagkararag tapno dumawat tayo iti tulong ni Apo Dios. Madaydayaw ken man nakabalin nga amami umay kami manen ti trono ti parabor mo ti daytoy nga aldaw tapno dumawat kami iti tulong mo, itong galmay sa kada kami,
Tapno mabalinan mi nga maawatan dagitoy Apo Dios nga nasantuan nga sa saom. Bigbigen mi Apo nga iti kaadami ditoy lubong ket kasapulan mi ti mga salakan nga awan ti daddu mga mabasa mi ti saom no saan laing nga sika. Sut gapuna nga agtultuloy kami nga agmaymaysa iti espiritu iti panagkakadwa ti tangatang tapno agpipinabilig kami ngamin mamati kami Apo Dios nga kasapulan mi met nga pakanon daytoy na espirituan nga panabiyag mi tapnon Apo umay ti aldaw maan-anay Apo ken nakasagana iti panagsubli ni Apo Hesukristo into naguni ti trompeta ket nakasagana kami kumaapo amin ngan anak mo nga sumabit ken ka ijay tangatang. Ket iti maysa nga adalin mi Apo ti daytoy nga aldaw ket maysa nga usaren ti diablo nga manglaped ken mangbalod iti adu nga Kristiyano nga saan nga makapag-move forward, saan nga makaabante gapu Apo kadagitoy nga espiritu. Ket dawaten mi Apo nga daytoy nga adalin mi ti daytoy nga aldaw ket dawaten mi ti intervention ti nasantuan nga espiritu. Nga isukuma ti mangilukat kadagiti puso mi ken dagiti panunot mi tapno mabalinan mi kadi Apo nga maawatan dagiti sasaom ken pabiyagan dagiti sasaom ket maisagana kami nga nananay aging gana iti panagsubli na Apo Hesukristo. Dawatik nga ron Apo kadi nga benisyonam dagiti amin nga dumdumngeg nga ayatan ti daytoy nga aldaw manipod kadagiti balbalayda manipod ti agtutubo amma ken inna dagiti amin nga makaawat ti Ilocano Apo nga agdindingeg iti entero nga lubong ikararag ko Apo iti pannakabalin ti Espiritu Santo nga agtrabaho Apo ti biag mi mamati kami Apo nga awan ti distansya na kas imbaga ni Pablo Apo Dios nga uray nakabalod iso na ti pisikal ket saan nga nakabalod dagiti ballpen na nga agsurat nga mga ipatulod tapno ka agtultuloy nga maisaknap ti ebanghelyo ket ngarod Apo dagiti amin nga dumngeg ti daytoy nga aldaw dawatik kadi nga sikat ti agtrabaho babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo ket dawatik met Apo siya nga nanubong nga dipen mo dawatik kadi Apo Dios nga dagiti amin nga ipalubos mo kumanga rumar ti bibig ti adipin mo ket dagiti laing pagayatam lapdam Apo dagiti naindagaan nga kinasirib iti kumapalubusam Apo dagiti nainlangitan Apo nga kinasirib ken dagiti lang kumakayat mo isu ti palubos mo nga maisawang ti daytoy nga aldaw tapno mapabilig kami ken maituloy nga maitagtag-ay itinagan mo madaydayaw nga Dios nga pagserserbihan mi. Agyaman kami iti pangaramidam Apo ket namnamain mi iti panagtrabaho ket namnamain mi Apo iti dakkel nga impak na Apo daytoy gapot ti adalin mi Apo Dios ket saan lang is istorya ngem Apo sa saom ket ammumi ti sa saom ket nabilig ken si bibiyag kabailan na nga mangbalbaliw ti pamilya kabailan na nga mangbalbaliw iti tunggal individual Apo nga dumngeg iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami, ket daytoy nga rod ti pabendisyon mi ken idawat mi. Gapo itinaga ni Jesus nga anak mo ken Apo mi. Una tayo amin kakabsat iti Amen and Amen. Madaydayaw ni Apo Dios kakabsat. Ket daytoy nga gundaway ayatan nga kakabsat iti kalman ket inpakamok iti adalen tayo tata ket agyamanak taadu kada kayo iti aguluray tagpayso nga talaga nga daytoy ti maysa nga nuhaan nga bantayan ti maysa nga namati maysa nga mangbalod ken ka nga saan nga makaabante iti panabiyag mo. Kikitain nyo dagiti nga picture, mainayon tayo kuma, kadagiti ribu-ribu nga tattao nga agtultuloy nga agkamataleg keni Apo Dios. Ayatan nga kakabsat. Kat pasawam kanya dito anak. Madaydayaw ti Apo
Ti daytoy nga rod nga gundaway ket awisan da kayo anyaman ti ayan nyo kakabsat. Tapno kadwa anak man isagana yo dagiti Bibliayo, isagana yo dagiti notebook yo ken dagiti Bibles yo. Tapno together kas tayo kuma kadagiti Berean churches ijay Acts nga tunggal agisursuro ni Pablo iti sasao ti Dios ket lukatanda dagiti Bibliada ken adalenda ti Bibliada tapno panpaniknikanda no anya dagiti bagbaga ni Pablo no agpayso wenno saan. Madaydayaw ti Dios ta may samot iti intayo pang basaran, iti intayo pang tutungtungan, daytoy nasantuan nga sao ti Dios. Ket awisan da kayo tapno agmaymaysa tayo iti daytoy nga aldaw. Kablaawan da kayo amin. Ngawan ti labas na ket ituloy tayo nga rod nga agmaymaysa. Ti adalan tayo ket upat kakabsat ngem sigurado ak nga hantayo nga malpastat ta ket sigurado nga ituloy tayo to no Sunday no anya ti pagpatinggaan tayo ket rugyan tayo nga dagos kakabsat tapno ituloy tayo nga adalan ken ipalubos tayo ti espiritu kuma ti Apo nga isu ti mangkonbiktar ken mangtignay kadagiti biag tayo tapno mabalin nga sumagipsip dagiti na espirituan nga banbanag ni Apo Dios iti bibiyag tayo. Naminsan idi may saakmet nga pilosopo kabsat. Naminsan idi may saakmet nga awan ti direksyon na. Nga magyamanak tagaputi sa ti Dios na ikan ti biyag ko ti direksyon na ikan ti biyag ko iti meaning kaya naikan iti pamilyak iti pagturungan. Ket dayjay kuma iti kararag kumat ti tunggal maysa kada tayo iti daytoy ngal daw kayatan nga kakabsat. So tu muna nga dalen tayo nga rod ket daytoy. Apay masapul nya apo makawan ti maysa nga Kristiyano. Apay masapul daytoy ket maysa nga saludsod nga idi pa lang lasman nga insagsagsaganap taado dagiti agtawag agtext nga kunada daytoy man ti sumaruno kuma nga adalan tayo no adapan nakabalin na ta may saak nga margrigatan may saak nga dimanas wenno nagna iti kapaitan ti biag ket inggana tatan nga dimmakelak inggana tatan nga nangasawaak ket narigat kulatan nga mapakawan DJ tao into no makitak isuna ket saan ko maiwasan nga agburburik ti darak ken agbasbasulak ket ikarakararag kumit ken ni Apo Dios nga may sasamat daytoy nga bandis kanya kuna ti kaduan ket no dagijay ti saludsod tayo kakabsat ket saan tayo madanagan ti sao ti Apo ket kompleto nga sources iti amin nga impormasyon nga ikasta ti tao tapno maiturong latta kuma ijay langit uray no anyaman ti lapped nga aramidan iti diablo madaydayaw ti Apo. So ngarod nga in pakaamok nga nasapsapa tapnon makikonek kayo kumaamin iti daytoy nga aldaw. So adda ti upat nga rod nga makita tayo nga biblical principles no apay sikaken siya babae ka wenno lalaki ka ubing ka agtutubo ka may saka nga tatang or nanang daytoy ket applicable kada tayo amin ta daytoy ngamin nga adalan tayo nga DJ nga haan ka nga po makawan ket saan laing nga agtutubo ti kaadan na dijay saan laing met nga dagiti single ngem uramit dagiti nasawaan amin ket darusdusen na daytoy amin kaslangay pandemic met laing nga no sumangpet iti maysa nga tao ket no saan mo makayanan mabalin nga dayta ti maysa nga rason nga adda ti agsusay
Dahil ti maysa nga rason nga adda ti umadayo ti saan nga gawgawid iti manungatawan. Mabalin nga maysa nga rason nga adda ti ag-aapa ken adda pay agpipinatay. So gapuna nga seryoso daytoy apo nga dalen tayo ayaten nga kakabsat ket masapul nga iti ikasta tayo nga agadal ket DJ Biblia iti intay lukatan tapnohan nga puro rational. No diket DJ kumaibaga ti Biblia tapno agmaymaysa tayo. Tano rason to sa ren tayo uray ingana no bigat ket saan nga may settle. Yaman tayo tada sa uti Dios nga mabalin nga isutiin tayo kitain amin ket mabalin nga maiguide na maisuro na iti biyag tayo no anya iti step napakumbaba nga dam nga mabalin nga aramiden tayo madaydayaw iti apo. So nga ti umuna nga rason no apay nga sika ken siya ket masapol mamakawan ka ket isu daytoy. When masapol nga pumakawan ka ta isu ti bilin ni Apo Dios kadagiti anak na. Dayta iti umuna nga adalan tayo nga masapul ti maysa nga Kristiyano ket pumakawan wenno mamakawan no adda tinangjaya ken ka nga kunana manong manang nagkamaliak nagbasulak ket kayat ko kuma nga agsorry ket agpapakawan ken ka ket daytoy nga sumrek daytoy nga panunot kuma kada tayo. In tayo kuma mamakawan ta isu ti bilin ni Apo Dios kadagiti anak na. Daytoy ket bilin when I no kunana nga bilin iti Biblia maysa nga command nga awan iti pagpilyam no nainayon ka iti pamilya ti Dios at datis masursurot ijay ket iti kabilin-bilinan iti manager iti dayta nga kooperatiba ti Kristiyano awan sa bali no haan nga ni Apo tayo Jesucristo ket kunana daytoy ti bilin ko kada kayo amin nga anak ko manipod iti maysa nga sulit ti lubong inggana iti pungtuna babae ken lalaki nagadal ken saan amin tinangawat ken ni Apo Jesus ti biag na di anak na nga ni Jesus adda ti bilin nga susuruten tayo ket maysa daytoy nga bilin ket intayo man paneknikan nga basaan no talaga nga bilin daytoy nga nailanad iti sasao iti Dios. Ti umuna nga basahin tayo ket Lucas kakabsat chapter 17 verse 3 and 4. Makita tayo ditoy ayaten nga kakabsat nga iti pamakawan ket nailanad iti Biblia ket saan lang nga nailanad nga may sapay nga bilin. Kakabsat basaik man kada kayo iti Ilocano version iti NIV kakabsat ken gagaya. Kunana iti Lucas chapter 17 verses 3 to 4 kastoy ti mabasa. Agannad kayo nga rod iti aramidyo. Babalawam ti kabsat mo no nagbaso. Pakawanem no agbabawi. Verse 4. No mamimpito nga agbasol ken ka ti maysa nga aldaw ket tunggal agbasol agpakawan ken ka ribbing mo a pakawanen. Anya di ko na nakakabsat ribbing mo nga pakawanen. Dayta iti verse 4 ti Lucas chapter 17 ayaten nga kakabsat. Isu nga daytoy gayam ket pagribbingan bilin ni Apo Dios nga kayat mo man minusaan
narigat man nga aramidan, ngem daytoy ket bilin iti ama tayo ken pagribingan tayo gayam. When no kuna tayo nga pagribingan ket maysa nga duty. No iti maysa nga duty ket aglinis linisam amin dijay duty. Santo ka agawid. Iso nga sakbay met nga agawid tayo jay langit kakabsat. Daytoy iti duties tayo nga imbaga ti ama tayo nga awan kuma ti sakit iti puso tayo. Awan ti impen na nga dakes iti pada na nga tao, malinisan ko maamin. Is our duty. Awan ti daduma nga makaaramin ijay no dilaing sika. Duty iti pamakawan. May sa nga pagribingan gayam. Nga masapol nga i-step mo di sakam adda aramidem nga banag. Dayta iti maawatan tayo no bilin ket awan ti opsyon no di ket agtungpal ka i-step mo di sakam ket aramidem no anya maaramid mo ta matulungam ti bagim ta maysa dayta nga duty nga aramidem. So ayaten nga kakabsat ti daytoy nga aldaw. Dayta ti umuna nga mabasa tayo nga biblical reference nga kuna ni Apo Jesus ti pamakawan ket ibilin ko nga maysa a pagribingan nyo. Adu ti agbasol ken ka every day. Kunana iti verse 4 ket agasam ngay tanungay mamimpito nga agbasol ken ka di kabsat mo di maysa nga aldaw ket tunggal umay. Mahirap po ito mga kabatid, no? Tunggal umay nga agdawat ti pamakawan kuna namanang please forgive me. Kuna ti Biblia pagribinga mga mamakawan ken kuana. Though it pains, though narigat kakabsat. Ngem daytoy nga rod ti mayat na no agadal ti sao ti Apo ta no sumagipsip di sao ti Apo iti biag tayo ket mabalin nga hiiko na ngay. Ikaten na DJ insistent nga feeling ti tao. DJ ngay natural nga katatao tayo ket mabalin nga baliwan ti sao ti Apo. DJ puso nga pumakawan ket baliwan ti Apo. DJ puso kumanga pumakawan. Ta itultuloy tayo nga adalin kakabsat makita tayo nga inaramid met ni Jesus daytoy numan pay narigat iti sa saaden na ije nga tiyempo naala na pay laing nga pumakawan. Ito nga kakabsat daytoy iti maysa nga application ti kunana nga take up your cross daily and follow me. Di panang bagkat tayo ti cross tayo ti inalda ket suruten tayo ti Apo ket han nga literal nga cross no diket dagiti pagrigatan, tribulations, hardship, emotional, itirik na. Adu ti pagrigatan tayo eten nga kakabsat ngem dagiti baklayan tayo ti inaldaw ket suruten tayo ni Apo Jesus. Narigat kakabsat ngem anusan tayo ta ijay pungtuna addanto agur uray nga nasayaat nga parakin ka kuna tinasantuan nga sa sao ti Apo haan nga siyak ti may bagbaga. So daytoy ti maysa nga linisan tayo ti dalan tayo nga i-practice tayo kuma nga pumakawan iti amin nga kabailan tayo ta daytoy ket bilin ni Apo Dios. Daytoy ket pagribingan gayam ti maysa nga Kristiyano. Ayaten nga kakabsat saan lang nga dijay ti basaan tayo uray met ti Lucas 6:37 ket kunana mamakawan kayo ket mapakawan met dagiti basbasulyo. This is give and take mga kapatid. Mamakawan kayo ket mapakawan met dagiti basulyo. Damdamahan kayo pumanaw because i-present ko kada kayo DJ triangle nga mapasamak no iti maysa nga tao ket saan na kaya nga pumakawan. What will happen to him or her? Kitain tayo DJ letter. So itatan
May kadwa dayta nga bersikulo nga mang paniknek ti point number 1 tayo nga iti pamakawan ket maysa nga bilin. Lucas 17:3 and 4 and Lucas 6:37. Ti may katalo kakabsat ket Colossians chapter 3 verse 13. Kunana, you must forgive. Colossians 3:13. May nga bilin, no option. You must forgive. Narigat man ti mamakawan nga masapul. Masapul kunana you must forgive. It is a must. To enter to heaven, masapul nga ilinis tayo dagijay na hatred no adaman ti gura iti puso tayo. By the grace of God, amok narigat kakabsat ti sa aden ti tunggal maysa nga nasaktan nga agkararagak nga by the grace of God kuma kaputi kaasi ti Dios ket no kinaya ni Apo Isus nga inaramid dijay nga ket maaramid tayo met kuma ay aten nga kakabsat. So dayta ti may katalo nga bersikulo nga mang paniknek nga masapol tayo nga pumakawan apay. Ti saludsud ta apay nga pumakawan tayo wen takunana ti Romans 3:23. No one is perfect. Awan ti perfecto nga tao, malaksid no nga tinagan mo ket ni perfecto. Ket perfect ka siguro. Ngam, uray no perfecto tinagan mo, kunana latta ti Romans 3:23. Amin, ket awan nilaksid. Hudyo ken Gentiles, ubing ken nataingan, kunana amin ket nagbasol tayo, ket adayo tayo ti pannakaisalakan ti Apo. We fall short of His glory. Ta iso na ket nasantuan. Ket datayo ket nagkurang tayo ket adayo tayo ti pannakaisalakan. Iso nga uray met datayo nga may bagbaga nga nalintig tayo, adamot nagbasulan tayo. Iso nga tapno mapakawan dagiti basol tayo, tapno give and take, pumakawan kamat, tapno mapakawan ti basol mo. So nga, uray no, nalintig tayo nga tao ti panagkita tayo, kunana ti sao ti Apo, adda latta nagbasulan tayo. Ti anya, iti talo, panunot, ti sao, ken ti aramin. Maminsan, nagbasol tayo, ti panunot laing ket agbasbasol tayo, urayan mo pa inaramin. Iti sao ket, iti may nga aldaw, ket ado ti, han mo na pupuutan, ket ade bagbagang nga dakes, nagbasol ka manan. Ken ti aramin. Adu ti pagkurkurangan tayo. Sut gapuna nga mayat ti sao ti Apo non adalen tayo tapno maiturong, mai-straight DJ panabiyag tayo nga gaputa adamot ti basol tayo, pumakawan tayo tapno mapakawan tayo mo. Taawan ti maysa nga perpekto nga tao. Dahita ti kunati sao ti Dios ngem salamat ta addalat ti solusyon ni Apo Diyos nga aramiden tayo ayaten nga kakabsa. So, ti maikadwa, mapantayo ti maikadwa nga pamaniknek no apay nga sikaken siya. May saka nga Kristiyano nga kunang, may saka nga Kristiyano nga kunang, ket anya nga iti suruten tayo. Maikadwa, masapul nga pumakawan tayo ta isu ti inaramid ni Jesus nga ulidan ti pamati tayo. So saan laing gayam nga bilin ti pamakawan, ngem ti pamakawan ket inununan nga inaramid ni Jesus. Inlatag na iti ulidan nga suruten tayo amin nga sumarsaruno kenkwana. Inlatag ni Apo Jesus iti ulidan. Kunana iti Romans chapter 8, He is the firstborn and we are His brothers nga sumarsaruno kenkwana. Ket daytoy nga Jesus nga mangisalakan, inlatag na ti ulidan nga aramiden dagiti amin nga sumurot ken Apo Dios. So, kitain tayo man ti maysa nga nakalaladingit nga paset ti biag ni Apo Jesus. Ngem in practice na daytoy
ken inaramid na daytoy, inlatag na daytoy nga surutan dagiti amin nga anak na. Iti Matthew chapter 6 verse 28 kakabsat. Kunana, Ama, pakawanem kadi isuda, tadi daammo tiraramiden da. Agpaiso kadi nga dagiti Roman soldiers, kisan daammo tiraramiden da, mabalin nga ammo da. Pinarigat da niya po Jesus, dinuyok da iti bakrang na, insawsaw da ti suka, ket nasalpot dijay puso na. Kinunuronaan da ti ulo na iti siit, tinuptupraan da iso na, nagbibingayan da iti bado na, namin 39 times nga binaot-baot da iso na. Dagiti nag-eskwela ti Bible School, every time nga ibaot da dijay nga baot ket ada sumusurot nga laman. Permi ti panagrigrigat na. Ngahan tayo pamit siguro nga imabot ijay. Ti mabutan da lang siguro ket sa ulang niya. Handa ka pamit siguro nga sinampal. Sa ulang ket permi launay iti nakasaksaktam. Permi nga hanmo kayat nga kitain dijay nga tao. Permi nga hanmo nga teksan dijay nga tao. Uno agsabat kayo ket hanmo kayat nga makita suna, apay ngay. Niya po Jesus ket sobra pay dijay naranasan na. Hanlain nga sao, hanlang nga tingin. Nga mismo nga nariknan dijay bagina iti stripes dijay permi nga pan nakaparigat na. Ngem at the end, sakbay nga mauyos ti biyag nakakabsat. Matmatay na po Jesus na ala na pailaing nga mamakawan. Uray kasjay iti narikna ni Jesus. Tinapintas nga imbati na. Nga ulidan kakabsat dagiti amin nga sumurot ken na po Jesus ket kunana, Ama, pakawanem kadisuda, tasanda mo tiraramiden da. Saan daan mo tiraramiden da. Nakuha pa niyang pumatawad kahit siya'y mamamatay pa. Mga kapatid, il-application no addaman kada kayo. Tinakasaktan nyo kadagiti naganak yuman, wino karuba yuman, wino katrabahuan yuman, wino kaopisinahan yuman, kit narigat mo nga pakawanin. Ti kapipintasan, nga ramidam tatta nga 2020. Kit ilukat mo, i-unlock mo, ti sumrikan ti bendisyon ken ka. Padasen nga ibagaji imbaga ni Jesus, pakawanek si ka. Masapol i-utter mo, iruar mo iti ngiwat mo ta mga ganjay lapayag mo. Dayjay ti naramid ni Jesus, insawang nakit ng ngigjay lapayag na. Tapno, ag inagrida dijay sa una ken dinangig na nga, imbagak met iti pamakawan ko. Kat uray masakit dito'y puso, at least dijay ti mang korektar di puso tayo, nga imbaga tayo met, nga pinakawan tayo, di may nga tao. So, ti application dahil yung kapsat kit kastoy, speak out. Iso nga, damdama sakbay nga, no agkararag tayo kit i-speak mo, DJ nagan, DJ tao nga nang pasakit ken ka, DJ nang danog ken ka, DJ anyaman ti naramid na ken ka, nang tridor ken ka, speak blessing to him or her. And you will see, the Lord will reverse things happen for your own good, my dear friends. So nga dayto iti maikadwa nga saan lang nga bilin gayam ti pamakawan nga may sapay nga inaramid ni Jesus. Inlatag na, inaramid na. Ket datayo dayta ti ulidan nga aramidan tayo. No kuna tayo nga Kristiano tayo, tanarigat garod ti Kristianohan yu ibaga nga nalaka.
masapol nga aramiden tayo daytoy. And then you will see the blessing ket paramot lang ken ka afterwards nga aramidem daytoy. Daytoy ket may nga bondage nga haan ka nga makapag-move forward because kaslaan dati tali ditoy mo nga every time nga forward ka ag subli-subli ka kasla ag subli-subli ka di nagapuam tanong malagip mo di jay ag subli-subli ka kasya iti biyag mo. So masapol nga ipaputit mo dayta. Iten mo kay ni Apo Diyos dayta tapno makapag-forward ka. Ijay papanamaday dayaw ti Apo. Ipaputit mo dayta nga sakit tirik na. Sakit tinakem kay ni Apo Diyos ta kabailan na nga ramiden para ken ka. Tapno makapag-forward ka. Makaabande ka matentata nga 2020 madaydayaw ti Apo para iti pamilya. So dayta ti makita tayo nga maikadwa. Nga inaramid mismo ni Apo tayo nga Jesucristo ti pamakawan. Saan laing nga Matthew 6:23 nga uray pa iti Lucas 23 kakabsat verse 34 kunana. Pinakawan na dagiti Roman soldiers nga nang patay kenkwana. Patay po itong pinag-uusapan. Hindi lang po salita. Lucas 23 verse 34 po. Uray dagiti nang patay kenkwana nga Roman soldiers. Hala nga nagdinang tupra kenkwana. Di mismo nga nang patay kenkwana, pinakawan na. So no dati nang patay, itikabsat mo in application. Asla nalakada ito yung amok na rigat. So nga naanadak ti kastak nga may baga. No adaman nga pangarigan ti napasamak ti biyag mo nga umasping tinapala na aramid kanya po Jesus. Ngas pangarigan na amwam nga pinatay da di anak mo or di kaanakam or di relatives mo. Anyaman di jay nasakit ken ka ket tugot mo dayta iti may sa tawen, duwa tawen, talo tawen, upat nga tawen inka na 20 years na palabas ket isupa lang ti nakatali ken kangahan ka maka-forward. Awawisen na katatta nga 2020 kapsat. I-release mo, ta ipalubos mo nga ni Apo Diyos kunana, vengeance is mine. Ti pamalis ket kukwak kuna ni Apo Jesus. Dahil ti kinamayat na no ag Kristiyano tayo ti Diyos, talagayahan tayo, kaya nga aramiden, iti ima tayo nga kaya tayo nga bumalis. Ipaimam ka ni Apo Diyos and God will do greater things. Baka dakdakkel pa iti kasta ti Apo nga mang balis ngam di panunutim kabsat madaydayaw ti Apo. Baka napigpigsapay iti pamalis ti Apo, may mayat pay taramiden ti Apo, ngam di panunutim nga ikastam no kayat mo nga bumalis. Kabsat madaydayaw ti sao ti Apo, ta isusuruanda tayo, nga mangipaay, mangikabil kenkwa na amin. Amoyo di may nga kanta nga kunana, if He carry the weights of the world. No kaya ti Apo nga igaman ti dagsen ti lubong. Dahil ta ka di problema, dahil ta ka di sakit tiriknam, hana kaya nga igaman no ipaigim mo kenkwana. Absolutely kaya na kabsat. Ikatimon ti pusom, ipaimam kenkwana tahan ka nga kakaasi. Amen. Hanpay naladaw ti amin kakabsat. Madaydayaw ti Apo. Mayat no itatanga oras kaya ang sangit kaday tatipan nakabalin ti Espiritu Santo. I feel in my spirit that God is doing something in your life today. Ket palubusam nga ni Apo Diyos ket ituloy na nga agmensahe ken agministeryo ti biyag mo. And after that, allow Him to break your life and God will make you whole again. Amoyo kakabsat ken gagayem i-connectar ko ti testimony. Idi mayak dito yung lugar kakabsat is a place of milk and honey. Idi pagsangpit ko ket ti panagkita ket ko nak this is my privilege nga alaik dagiti amin nga kayat ko ti biag. Ngam you know what amoyo kakabsat. Amo ti Apo nga sakbay umayak dito yung may sak nga ministro na. And di jay nga tiyempo nga makita ti Apo nga
kasla umad adayo akon iti track, iti direksyon ko. Ta syempre adda ti tunggal may sa kada tayo, adda ti plano tayo for our children. Adda dagiti ambisyon tayo ti biag. Nakidil ti Apo kanyak. He dealt with my mind, my heart, my feeling, my emotions. Kaya talaga nga, He put me down. He smashed me. He breaks me. Talaga nga, binurak-burakak ti Apo. Siyempre, ti may sa nga rason, wala kang tatakbuhan eh. No, ada ka di ta Pilipinas, ado ta mamum, ngam dito'y talaga you will start by your own feet. Ijayak nga timbangad ken ni Apo Diyos nga usto. Ket kunak Apo, anya ba, iti, paaramid mo kanyak dito yung lugar ngayon mayak. And then slowly, every morning, akakararagak that God is dealing with my life. Ket ipakpakita na no anya ti aramidek, ket agyaman na, finally, nakita no anya ti ipaaramid ti Apo kanya. Nuhan ko lang empalubos nga imbreak na ti biyag ko. Han ko amo nga no nagpastorak nga nasapsapaw no ti plano ko makit after 3 years or 4 years ditoy santo ag pastor. Ngem napakabilis mga kapatid. After nga ni Apo Diyos ket in break na ti biyag ko. Less than 1 year in lukat ti Apo iti tumulungan tayo nga simsimbahan. Badaydayaw ti Apo isot nga punang iti dayto nga gundaway ti dawatik laing kada kayo palubos tayo. Nga i-break na dagiti puso tayo tapno di kasta imold na tayo manen ket kabailan tayo nga pumakawan no ma-break tayo nga umuna. Dayjay iti kayat ko nga ibaga ket ipasublik iti Apo ti amin nga pamadayo ken gloria taamok agtabtrabaho isuna para iti pag-imbaga ken agtabtrabaho met isuna para iti pag-imbaga. Madaydayaw ti Apo. Mapantayo iti number 3. Si number 3 nga, pamaniknik no apay masapul. Nga pumakawan tayo kat masapul nga pumakawan tayo ta isu ti inaramid ni Esteban nga maysa nga apostoles. Basahin tayo man ti Acts chapter 7 verse 60. Kayat ko nga ikonektar na kayo kakabsat, baka kunayo gamin nga, when ata Apo Diyos isuna ket pimakawan. Mapantoy tatay ti number 3 nga tao. Nga kinaya na nga pimakawan iti permi nga rigat na. Kinaya na nga pimakawan. Kinaya na nga pinakawan dagijay ng parigat ken kuana, ng pasaktan ken kuana, to the extent nga pinatay da pay ni Esteban. Kakabsat awisan na kayo to open your Bible in Acts chapter 7 verse 60. Kunana ditoy iti Ilocano. Nagparintuming ket empukaw na Apo di mo kuma ipabasol daytoy kadakwada ket natay apaman nga naisauna daytoy. Amok nga amoyo ti istorya ni Esteban. Ni Esteban ti maudi nga impapatay ni Apostol Pablo nga tinagan ni Pablo idi ket Saulo. Impaadal ko idi dayta. Idi sakbay nga ag Kristiyano ni Pablo, saan nga Pablo nagan na dati? Saulo. Ngam idi nag Kristiyano isuna, sinukatan na dinagan na from Saul to Paul. So nga uray siya idi after God breaks me here. Sinukatak de profile commit iti billit hanin nga di rupak. Kaya't ko nga ni Apo Diyos ko mati maitagtag ay latay ti amin nga ramide. Sa malagip ko nga kasjay ni Pablo, from Saul to Paul, sakbay nga ayaban ti Apo isuna iti chapter 9 ti Acts. Dahito chapter 7 ket impapatay na daytoy nga Esteban nakatakder isuna amoyo ti istoryana agkomkoman ket batbatuwenda daytoy nga adipen ti Apo nga Kristiyano kasken kanya. Ket iti maysa nga mga muwak nga ni Esteban ket maysa nga godly man. Pudno nga anak ti Apo isuna, na Diyosan nga tao isuna. Ngamin no kitain nyo ijay sakbay ti verse 60. Ya?
Di verse 56. Sakbay nga matay ni Esteban ket nakita na ti langit nga naglukat. Basahin kada kayo di verse 56. Kunana, kitain nyo kinunana, silulukat ti ruangan ti langit, ket makitkitak ti anak ti tao as itatakder iti makannawan ti Diyos. Sakbay nga matay ni Esteban nga nakaparintuming nga batbatuenda. Nakita na ti langit nga naglukat, ket nakita na ti Apo nga mang-welcome ken kuana ijay langit. Ket naisawang nan kadagita dindingig kunana. Makitak ti langit ket naglukat, ket makitak ti ima ti Apo nga welcome nak nga agawid ijay langit madaydayaw ti Apo. Ngem no makita tayo ti sumaruno nga bersikulo, verse 57, kunana inaputda dagiti lapayag da dagiti tattao ijay. Ket handa kayat nga dinggeng ta kunada awan met ti makita mi naglastug ka Esteban. Apay because ti matada ket nakulaapan Esteban ket makikita na through the eyes of faith. Babaen iti mata ti pamati ket makita na nga naglukat ti langit ket nakita na ti Apo nga mang welcome ken kuana kayat nasawin godly ni Esteban. Maysa nga anak ti Dios ni Esteban ta nakabailan na nga nakita ti langit nga naglukat nga mang welcome ken kuana gaputa na idadanes ni Esteban natay ni Esteban gapu ken ni Apo Dios. Wow, wonderful story. Nakita ni Esteban kayat ko daytoy. Nakita na ti langit nga naglukat, and he can able to see through the eyes of faith the hands of God welcoming him to heaven. Ket itiragragsak na imbaga na kadagiti tattao ket kunadaan memet nga makita. Ket damor nga nagungitda ket damor nga inubur daysuna. Ngem sakbay nga matay madaydayaw ti Apo. Iti verse 60, intag ay na ti manakit kunana unto thy hands, O God, I commit my spirit. Ket dawatek nga pakawanem dagito nga tattao tadidaam mo ti araramiden da. So again, ti pamakawan na aramid ni Esteban ni sawang itingiwat na. Kakabsat ken gagayam, mayat ti agdingeg ti sao ti Dios. Makita di point 1, ti pamakawan ket bilin. Point 2, ti pamakawan ket inlatag ken inaramid mismo ni Jesus. Point 3, nga rason no apay pumakawan tayo, wen ta dagiti immununa nga namati. Kas ken ni Esteban, maysa nga kadpada tayo nga tao nga agsakit met tinakam na kuma. Madimit kuma tiniknana. Kadagijay nga nang parigat ken kuana nga awan ti basbasol na. Naman yan nga nagpintas nga dinggan. Sakbay nga mauyos ti biag ni Esteban na ilanad ti sao ti Apo tapno adda basahan tayo ken adda ti suruten tayo nga kunana. Ama pakawanim isuda. In release na iti amin nga sakit ti puso na. Impaima na ken ni Apo Dios ket kunana Ama pakawanik isuda, pakawanim met isuda, tahandaan mo ti araramiden da. Kakabsat ken gagaya. Nagrigat ti pumakawan amok. Nga magyaman tayo, no palubos tayo, nga trabaho ti Espiritu ti Apo ti biag tayo. Kabailan tayo nga aramiden dagitoy. As we continue to grow in our faith and relationship to God. Mapantayo ti magagpat. Saan lang nga ni Esteban kakabsat ti nangaramid? Ti magagpat nga rason ket kunana. Apay masapol tayo nga pumakawan, wen tapno mapakawan met dagiti basbasol tayo. Wow, palapit na tayo.
Umunig nga umunig, ti panagadal tayo kakabsat. Masapul pumakawan ka, ken pumakawan na, kunati sa uti apo, tapno, mapakawan met dagiti basbasol tayo. Kunana iti Matthew chapter 6 verse 15. Kunana, dinan tumet, no saan ka nga pumakawan, dinan tumet, pakawanen dagiti basol mo. So itatan, choice metten daytoy. Sakbay nga nakita tayo nga bilin daytoy, kadati nga namati. Makita tayo nga inaramid ni Jesus. Saan tayo pa nga unay nga paunigan. Inaramid ni Esteban. Saan tayo pa unay nga paunigan. Number 4. Pag agpili ka metten. No saan ka pa nga pumakawan. Kunana iti Matthew 6:15. Saan met nga mapakawan dagiti basol mo. Ipakita ka na kayo damdama iti mabiit. Anya mapasama. No. Saan ka pumakawan. Kumusta dagiti prayers mo nga ta. So dahito yung point number 4 ket. Two-way dayta, two-way. Mapanijay. Ket tapno mabrik unay dagiti luluwa tayo. Adda malagip ko nga imbaunda nga gumatang ngay ijay tumanso. Tumanso nga mosa idi nga pagputid ti kayo. Ket dito kanu nga napan gumatang idi di manon ijay gumatangan na. Ket nalipatan na anya nga tatinagan dijay paalan di boss ko nga tumanso. Di tumanso nga inchik di ang baon ken kuana. So nga nalaing mat daytoy nga kapsat ket napan ni store ket kunana sister gumatangak man jay umay kanyak ken jay umay ken ka ket kunan kano jay agraklakuan niya dayta umay kanyak ken umay ken ka kunana wen di jay ngay tapos nagkatawa ket pimanaw imay kano jay may nga says lady ket kunani suruman no anya jay gatamag idin suro na kano ket dijay tumanso nga ragadi. So inted da ket nagbalin dijay nga didan tupulos malipatan. So anna ti connection na daytoy kakabsat after nga nagisim tayo. Jay umay kanyak ken umay ken kadi tumanso. Ti kayat na sa wen daytoy ket uray ti pamakawan ket two-way dijay. I-offer mo ket adda umang akseptar kumang mamakawan. Two-way dayta. Pakawanik si ka, ket pakawanin nakman. Two-way dayta. Dayta ti susuro, iti apo, iti Matthew 6:15. Karagit apostoles na nga kunana, mamakawan kayo, tapno mapakawan kayo man. Two-way dayta. Umay kanya, umay ken ka. Ket kitain tayo sumarunong nga adalan tayo, anya mapasama, no ag-offer up ti makawan ket saan mo nga pakawanin siya, anya mapasamak ken ka. Kitain tayo kapsat, daytoy. Ket kahit kuman nga ipakita pa city slide kada kayo, tapno makatulong ngay kakapsat. Nga maawatan nyo ti kahit ko nga ibaga. Kitain tayo di slide. Daytoy di adalin tayo kakapsat nga topic may panggap ti pamakawan. Kat daytoy DJ point number 1. Kitain nyo DJ tao nga nakatalikod. No talaga nga haan tayo ammo nga pumakawan. Ayaten nga kakabsat. Kasjay inggan nga lumakay tayo. Inggan nga maipunpun tayo. Ijay tanem saan tayo pa nga pimakawan. Dayta ket maysa nga intayo ikararag ken pagpilyan. Tagbalegi kumati apo itibiyag tayo. Dahito yung kakabsat iti nabayag kadi masapsapulen. Ken mariknam ti pamakawan. Kayat mo kadi iti genuine nga forgiveness nga mariknam kabsat. No adda ti agjaya iti pamakawan. Adda kuma ti mga akseptar. So agyaman tayo
no adda ti umaykit di nga may baga nga anti pangasim ta pakawanen na ket pumakawan tayo kumakakapsat tapno maala tayo dagitoy nga benepisyo agtultuloy tayo kakapsat dayta iti picture iti nalpas nga nagkinaawat da naginigem da iti ima nagkinararagda nagpinakawanda ket nagsangit da nga dua ket amoy kakapsat iti kanuluwa ket dayta ti ruangan ti kararwa. So nga napintas numamingsan ti agsangit tapno maibsan dagijay saksakit nga ingkabkabel tayo ti puso tayo ti nabayag nga tiyempo. Ipakita kada kayo ti diagram. Adda tayo tatani ti maikadwa nga adal tayo anyangay ti mapasama ako na ti Biblia no saan nak nga pumakawan kadagiti nakabasol kanya. Okay? Ada ito yung number 2. So nalpas tayo di jay upat nga son no apay nga sikakan siya nga anak ti Diyos ket masapul pumakawan ka. Tatta. Ada ito yung tatta ni jay maikadwa nga kalpasan nga inadal tayo nga napintas ti pumakawan tabilin inaramid ni Jesus, inaramid ni Esteban, tihaan nga po mapakawan, kisaan nga mapakawan, at dati yung tatta, ijay anyangay ti mapasama. No talaga patatangkinin tayo, dagiti puso tayo, ken panunod tayo, ket tahan tayo nga, kayat nga po makawan. At talo nga diagram nga ipakita kada kayo. Dahito iti umuna. Dahito yung nga triangle, ket adati pakita kada kayo nga, ijay nga to ket ni Apo Diyos, ti kanigid ket sika, ti kanawan ket ti padam nga tao, no asparyan ko man ni Pedro. Okay? So, diagram number 1, daytoy kat sika nga kabsat, di aro ije ba, makita yo? Di mawat ka ti pamakawan ken ni Pedro. Okay? Taadda gamin ije center na di no. No, kahit nasaan kondisyon na ita. Nusika ket di mawat ka iti pamakawan ken ni Pedro ket saan da ka nga pinakawan ngas pangarigan ken kuana anya tawan met nagsubli nga aro at least na settle ka ken ni Apo Dios kabsat. Makita di aro nga nagapu di Apo Dios no pinakawan mo di kabsat mo nga tao ket saan da ka nga pinakawan, at least sika ket insettle mo, masungbatan ti kararag mo, isu namit tihan nga masungbatan ti kararag na. Ta number 1 kakabsat daytoy. No saan tayo nga pumakawan, duwa lang dayta kakabsat. No saan tayo nga pumakawan, kunati sa uti Diyos, dintumet mapakawan dagiti basbasol tayo. Marcos chapter 11 verse 25. Ket daytoy di ilawlaw-lawag ko kada kayo. Ti Marcos 11:25 kakabsat. Diagram number 1. Nusika ket di mawat ka iti pamakawan ken ni antin ni uncle mo. Ket di da kapakawanen bayam at least inaramid mo ti paset mo. Kitain nyo di aro di magapu di ngato dayta mapakawan dagiti napakawan ti basol mo ket isuna tihaan nga napakawan ti basol na. Okay? So, di diagram number 2, no ngay met isuna ti dimawat ken ka ti pamakawan. Kitain nyo di aro. Ni Juan met dimawat ken ka ti pamakawan ngem si kamet ket saan mo kayat nga pakawanen isuna ta nagsakit tiriknam. Isuna met itinaayos ni Apo Diyos met pinakawan na isuna ngem kitain nyo di aro awan ti umapan ken ka kahit nasa awen masungbatan ti kararag na ngem sika kaasi ka pay tahan nga masungbatan ti kararag mo taadda iti basol nga sumasali adda ti nagbabaitan nyo ken ni Apo Diyos ngahan ka nga pumakawan. So,
Dahil takit isuna ti dimawat. Di first, sika ti dimawat. Kastoy kuma number 3 ti kayat ti Apo kakabsat. Diagram number 3, ayaten nga dumdumngeg iti dayti ngaldaw. Ayaten da kayo amin. Inaramid ko daytoy nga intuga-tugawak tapno kuma usaren ti Apo nga makitungtung kada tayo. Tapno maawatan tayo di kayat ti Apo nga purpose nga iti biyag tayo nga dalaga. Daytoy kumati kayat ti Apo nga itsura ti biyag tayo ayaten nga kakabsat. Makita yung lata nga the same J triangle ni Apo Diyos J nga to si kati kanigid J kanawan ket J tao. Sino man dayta nga tao nga nakaalitam or nakiginuraan wenno nang pasakit ken ka. Daytoy ket dimawat ka ti pamakawan ken kuana, makita di aro nga napan ken kuana, ket pinakawan da kamet. Yan, give and take dayta. So, napakawan kamet ko na ti Apo, no pakawanin nyo tinakabasol kada kayo, pakawanik met da kayo. So, sika napakawan ka, isu na met, napakawan met. Isu nga, amin, isu da nga dua, ket na-settle da iti sangwanan ti Apo. Itatay, di nga to, diagram number 2, dimawat ti pamakawan ken ka, saan mo kayat nga pumakawan, isuda ti na-settle ken ni Apo Diyos. Di diagram number 1, si kamit ti dimawat ti pamakawan, handa ka kayat nga pakawanen, kitan niya nga rod, importante, dimawat ka ti pamakawan, tapno masungbatan ti kararag mo. Tanalawag iti Marcos kakabsat, chapter 11:25 ti sao ti Diyos. Ngano, saan ka nga pumakawan? Din tumet pakawanin ti Diyos ti basol mo. Ket no di na pakawanin ti basol mo. Number 2 nga puntos tayo. Saan nga masungbatan ti kararag mo? Oh, daytan tinarigat. Sayang kay ko. Ang kumalakalalag tagayam, diyo'y masungbatan. Gamin, kuna ti Apo, no di kayo mamakawan. Din tumit pakawanin ni amayo dagiti lablab singyo basbasulyo. Ket saan nga masungbatan ti kararagyo. Sudga po nakinggan natatakit adulte ang masungsungbatan nga kararag tayo because we are not holy in the presence of God. At dagiti basul nga ilimliming tayo di gura tayo ket kaslapat patayen tayo di may nga tao. Sudga po na nga kayat kumati Apo nga i-release tayo tatangat 2020. So ti purpose na no apay may paadal daytoy tapno kalpasan ko mga adalin tayo daytoy ket ma-release tayo. Kastoy kuma ti kayat ti Apo nga itsura ti biag tayo. No adda ti dimawat ken ka ti pamakawan diagram number 3. Salamat. Uray narigat pakawanin met. Ket pakawanin da kamet. Ni Apo Diyos di langit, pakawanin da ka, pakawanin na isuda. Masungbatan ti kararag mo, masungbatan met iti kararag na. Madaydayaw iti Apo. Ayaten nga kakabsat. Isu nga, dayta iti duwa nga adal nga nagpatinggaan tayo tatangal daw nalpas tayo iti apay masapol nga pumakawan tayo ken anya ti mapasamak no di ka pumakawan ti mapasamak kabsat ket duwa laeng saan met nga mapakawan ti basol mo ken ti maikadwa saan nga masungbatan ti kararag mo. Iti John 20:23 in conclusion, if you forgive anyone, their sins are forgiven. If you don't forgive, their sin will not be forgiven. Kasla kay piman adday ti imam kabsat. Tibiyag ti may nga tao. Nuhan mo pakawanen, han nga mapakawan. So nga pakawanim tapno mapakawan ka, mapakawan met isuna. I-release mo daytan. Han ko mo. No sika ti may nga kabsat nga kasla iti adda ti screen. Nga nabayag nga karkararag. Ken
agbirbirok iti panakawaya-waya. Kapsat, congratulations na dayta di desire mo. Habang bibuyain nyo daytoy, sagsagana yun iti puso yo, ta makitungtong ti Apo, ken kayat na nga makidil kada kayo. Don't think of other, think of yourself. And God will do something good in your life, kabsat. Dayta ti pamakawan, ket kasla mabreak ti chain. Iti napalabas nga 2019 ti biyag mo, kabsat. Ket mabalin nga kasla ka nabangkiringan. Kasla adda ti chain iti imam ket saan ka nga makakuti-kuti. Itatan ka, kabsat. Mangnigam ti daytoy nga oras manen. Forgiveness allows you to be free. Ti pamakawan, kabsat, ket mabalin nga wawayaan ti riknam. Ket makaangis ka, kasla adda maputid nga chain iti imam. Ta makita yon nga nagrigat nga rod ti biyag. No saan ka pa'y nga pumakawan, kasla nakabalud ka, naka-chain ka. So nga itat nga 2020, kabsat, ken gayam, palubos mo nga maputid daytan, tapno na waya ka nga agaramid taramidam, para iti pamilyam. No saan na ka nga pakawanen, nangamong dakin ni Apo Diyos. At least, si ka, nga nakangag ti sao ti Diyos, ket pumakawan ka, tama pakawan mo, dagiti basol mo, ken masungbatan, dagiti kararag mo, para iti pamilyam. Kakabsat, kahit kuman nga ipostay to'y tada kahit ko nga ipakaawat kada kayo. Forgiveness is a gift you give to yourself. Ti Ilocano, ti kano pang makawan, ket may sangasagot, nga mabalin mo nga isagot man lang ti biyag mo. So no itinapalabas nga tiyempo ket binabalod da ka, iti ungit, iti gura. Tatta nga 2020 kabsat ken gayam. Isuman lang ti pakaasik ken ka, nga isagot mo iti biyag mo tatta nga tawen nga 2020. Awan ti dadduma nga makaaramid ditoy si kamot laeng. Idi nabasak daytoy ket nagragsak tiriknak nga kunak Lord. Anya nga tamat ti isagot ko no iti pamakawan ket gift iti biyag ko. Anya nga ta tinapintas nga i-gift ko iti biyag ko tatta nga tawen. Ti pamakawan ket may sagayam nga gift you can give to yourself. For this 2020, be freed in the name of Jesus. Kitain nyo, di may nga saying ijay banner ko na sometimes people have not apologized because they're ashamed. Forgive them anyway. Sometimes you have to be okay with a sorry you never got. Forgiveness unlock your blessing. Ulitik kada kayo amin nga yeten nga dumdumngen kunana. Forgiveness unblock your blessing. No tinapalabas nga tiyempo ket kasla makakaluban dagiti bendisyon nga umay ti pamilyang ken biyag mo. Gaputahan ka nga mamakawan. Itatanga tawen no palubos mo nga mamakawan ka i-release mo deta nga forgiveness kabsat. It will unblock your blessing. Ilukat na kabsat iti bendisyon iti biyag mo. Tal na ti panunot, napintas nga panagturog, dagijay ket ited ti apukin ka. So nga uray man, nuhan mo nga naawat, no nga pangarigan, iti word nga sorry, nga imbaga na ken ka, forgive him anyway, or her. Sika iti nasusuluan tatta. Sika ti nakangeg ti sao ti Diyos tatta. Ket uray no awan mangeg mo nga kunana, sorry manong, sorry manang. Forgive him or her anyway. Ket ikarkararag tayo nga some days kuma. Ket agsurat ken ka or agtext ken ka. Ket kunana pakawanen nak manang. Daytoy nga galit ko, daytoy ungit ko ket inigigamak for how many years. Ngem siyak tinarigrigatan. So ti question tatta. Anya kadi tinakapintasan nga isagot mo
iti biyag mo tatanga tawen. Iti kuma pamakawan. Isagot mo for 2020 ti biyag mo. Choose to forgive and let it go. No anyaman dagijay nga problema. Kitain nyo daytoy nga kabsat. Iti sangwanan nyo, iti screen nyo. Iti release na. Manipod iti ngiwat na ti pamakawan. Kasla nawayawayaan isuna. Iti inapan nakabalod. Ket in release namet day ti tattao nga kasla binabalod na nga prisoner ti puso na. In release na. Ket imay di sa uti apo iti John chapter 8 ti biyag na nga kunana. And God will set you free and you will be free indeed. Madaydayaw ti apo. Dayta ti kararag ko ti tunggal maysa kada tayo amin iti daytoy nga aldaw nga dumdumngeg iti sasao ti Dios. Let us allow our prisoners in our lives to be set free this year. I-release tayo kakabsat. Bayan tayo ti apo ti mangbalis. No adda ti pamalis nga kayat mo nga aramidin kit saan mo nga naara-aramid dahi takunati sa ti apo. Vengeance is mine. Ipaima tayo ken ni apo Diyos. Tadi tayo kakaasi. Tapno makapag-start kam iti new start iti biyag mo tatangatawan. Uray syakmet kakabsat na padasak ti kasta. Ngem sinursurok nga i-release, ibagak, isawang ko. Jay, nagan jay tao, ibagam I forgive you, ibagam jay nagan na. Tapno mapadasam iti freedom for this year iti biyag mo. Ken iti pamilyam. Ayaten nga kakabsat, ken gagayam, iti dahi ti magundaway. Kaya't kuman nga makipagkararag ka na kayo, awisen da kayo nga makipagkararag kanya, i-release tayo man, tapno mapadasan tayo, dagijihan tayo na padpadasan, itibiyag tayo. Ket kuna tayo, Apo Diyos, salamat tinangigak nga sa saom ti daytoy nga kanito. Amirisek apo nga maisaak. Nga tao nga numaminsan ket narigatak nga pumakawan. Narigat ko nga ibagat sorry. Narigat ko apo nga narigatak nga umasidig. Nuwampay amok nga nasaya at kumati umasidig. Dagitoy iti pagrigrigatak. Hindi na ito yung agundaway. Ikararag ko apo Diyos. Nga i-release na kanag iti nakabaludak itinaga ni Jesus. Awisen na kayo amin nga makipagkararag kanyak kakapsat. Ibagam itinagan jay tao. Right now, amo ti apo ti pusum. Iti ayat mo nga marilis itin ka nakabaludan. Ibagam jay nagan jay tao, jay nagan na. Kunam apo Diyos ti dayto nga gundaway, i-release ko ti pamakawan ko iti dayto nga tao ibagayo tinagan na. And then, allow the Holy Spirit to work. And I will pray for you right now. Apo Diyos, makipagkararagak kadagiti ayaten nga kakabsat. Iti daytoy nga gundaway. Anyaman, iti mapaspasaranda. Anyaman, Apo Diyos, dagiti nga paggrigatan da. Apo nga man nakabalin, agtrabaho ka kadibabain, tibilig, tinasantuan nga Espiritum. Ket ipalubos mo ka di Apo Diyos nga dagita nga puso nga timbangken, dagita nga riknangan sugatan, dagita nga puso Apo Diyos nga nasaksaktan ti manong atawen. I pray right now in the name of Jesus that you will release, Lord, your peace in their lives and in their heart. I-release mo Apo ti panakawayawaya kadakwada, ket pakawanem ka di Apo Diyos no anya dagijay nga nagkurangan da. Ken anya dagijay Apo Diyos nga handa nga kayat nga pumakawan
Tulungam iday yung agundaway apo nga mang-release ti pamakawan in the name of Jesus. Ammo mi apo Diyos nga nagrigat ti pamakawan ngam gaputi inaramid mo. Imbilin mo kada kami. Tulungan da kami kadi apo Diyos to be set free. Tapno apo Diyos makapag nawaya kami nga mga ituloy nga mga ramid kada iti misyon mo iti biyag mi. Ken mga ramid kada iti misyon mo iti pamilya mi. Ken mga ramid apo kada iti assignment mi nga nawaya apo Diyos. Isot gapo na nga tinayto nga gundaway, pakawanen mi apo Diyos dagiti amin nga nakabasol kada kami in the name of Jesus. Release us Lord and release them also. Dahil tati inadal mi ti saom, ket agyaman kami apo ti man nakabalin ken nabilig nga saom. Tapno tunggal may sa kumakada kami, nga dindingig tatta, kalpasan daytoy nga panag-adal mi iti part 1. Ituloy mi manin apo Diyos iti sumaruno nga Sunday. Tapno apo Diyos ituloy da kami apo Diyos nga imuli. Ken isagana kadi apo Diyos tamay sa kami nga nangibagaam nga tao nga uray mamin upat namin pitong ang pakawani iti kabsat mi kada kami ti maysa nga aldaw ket kabailan mi kumaapo nga i-release ti pamakawan. Ammo mi nga nagrigat dagitoy nga ipaaramid mo kada kami ngam gaputi tulong ti Espiritu Santo maaramid mi kadi apo Dios dagitoy. Tulungan da kami tapnohan kami kumanga sensitibo nga kanayon. Tulungan da kami tahan kami kumanga alisto nga masaksaktan iti sao iti tattao kada kami iti adda ti aglawlaw mi wenno iti naganak mi wenno anyaman nga tattao. Help us Lord to stand firm. Help us Lord to be firm always. Kapo iti tulong mo kadi apo Diyos malampasan mi amin dagitoy nga panubok. Ket apo Diyos kanayon latan nga makitamda kami nga nakatag-ay ti imami nga agdaydayaw ken ka. Pilyen mi latapo nga pilyen iti paramid mo kada kami ket saan mi pilyen dagiti banag nga makapasakit ken ka. Salamat apo Diyos ket saan pay nalpas ti adal mi tulungan da kami apo tapno iti panagtuloy mi kada sumaruno nga no Sunday. Ket apo man anay nga maadal mi pay apo Diyos no anya ti aramiden mi nga mang-offer iti pamakawan. Ket anya ikastami nga pamakawan no anya adda apo iti umasidig kada kami nga nakabasol kada kami. Madaydayaw tinagan mo apo bendisyonam ti tunggal maysa nga nagdingeg. Bendisyonam dagiti eten nga kakabsat all over the Philippines, all over the world, Lord. Dagiti amin nga kakabsat nga napan iti daduma nga bansa apos nga nidingeg tatta nga gundaway, I pray iti talna, iti pamindisyon mo, iti panang-release mo apo Diyos kadakwada, iti forgiveness ken panangwayawayam kadakwada in the name of Jesus. May tuloy ko mamay tagtag-ay tinagan mo iti panabiyag mi. Aging gana ti panagsublim. Madaydayaw tinagan mo. Dahito yung apo Diyos iti pagyamanan mi, ken ikararag mi, gapo iti man nakabalin, nga naga ni Jesus nga anak mo, ken apo mi. Amen and amen and amen. Ti kuma pamendisyon ti ama, ti panangisalakan ti anak, ken ti kanayon nga panakikadkadwa, ti Espiritu Santo, adda nga kan kanayon kada kayo. Benisyonan da kayo ti Dios. Ken ited na kumati talnana kada kayo ken ti pamilyayo. Ken benisyonan na dagiti amin nga igaman dagiti imayo. Iti rumuaran nyo ken umunigan nyo ti balbalayo. Mabendisyonan amin dagiti trabaho yo. Itinaga ni Jesus. Amen and amen and amen. God bless you kakabsat ket ituloy tayo no Sunday, agakadwa tayo manan, haan tayo pa'y nga nalpas. Ket congratulations, kada kayo nga nakipagkararag kanya, congratulations, kada kayo nga nagdesisyon nga pumakawan, itultuloy yung aramidan dayta, tapno, ikastan nga umay, dagiti benisyon, tibiyag tayo, iti daytoy nga 2020. Bayan tayo, dagitahan nga mamakawan, basta, aramidan tayo, iti pasit tayo, wenno pagrebingan tayo kas maysa nga anak ni Apo Dios. God bless you. Ket dagitihan pa nga nakaammo ken nagdamdamag no kas anoda nga masurutan dagiti amin nga naikaskasaba from part 1 to part 2, part 10. At dati sumagmano nga naikabil ijay YouTube channel tayo.
Hitain nyo lang, i-type you ti William Lihok, ket makita tayo ijay, no ada tiyempoyo, no ada lodyo, ket buyain nyo, mamatiak, nga makatulong launay, iti panagtultuloy tayo, nga makipagpag na ken ni Apo Diyos. God bless you, ket ay attenda kayo amin kakabsat, ingga namanen no Sunday, iti panagkikita tayo, bendisyonan da kayo, iti managayat, nga Diyos tayo. God bless you all. God bless you.